N yuri Abdullahi, m borila n yɛli lahabaari zaŋ chaŋ n niriba ʒiya. Ka lahabaari ŋɔ nyɛla yɛlimaŋli lahabaari, lahaba shɛli ka n kpa talasi ni niriba wum. N niriba bela tin shɛli ka n tiŋgbani ŋɔ veela, ka ba bo ti bindira hooi kawana chi ni tuya. Ti tumdi tuma pam, ti wuri ti pɔɣiba ni ti biisi, di boorila ni ti beni ni suhudɔa hooi sokam zaa. Yuma bee la Angari, Naawuni daa tum alahiziba tuma. N ku tɔi n yɛli din daa pili shee, amaa bela bela Yisa Masia lahabaari maa daa jiligi tiŋ maa zaa, ka niriba pam daa pili n-niŋ o yɛda. Bɛ daa dɔɣi ma la Musulinsi zuliya ni, amaa Yisa daa taki m beesigu. N daa mooli Yisa lahaba suŋ n-ti n zɔdima ni n niriba. Di daa bi yuui ka Yisa lahabaari daa yɛligi n-giligi ti tiŋ maa zaa. Pampaŋ ban baŋ Yisa gari 500 ti Musulinsi zuliya maa puuni ti piɛri Naawuni. Amaa Sheba daa bi boori ni Yisa lahabaari wa kpɛ ti tiŋ maa ni na. Ninvuɣ shɛba ban tuusiri dolodolo adiini wa daa kpɛ ti tiŋ na nti ku ti dɔɣiriba, ti ʒiʒiini taaba, ka nyo ti yiya bugum, ka saɣim ti puri, ka biri ti pɔɣiba, ka kariti n-yiɣisi ti tiŋ maa ni. Di daa nyɛla gɔgaliga ni putodaari din na ʒin paati. Ti sheba daa yiya n-chaŋ tinsheesi ni ti ti piili ti beesigu yaasa. Amaa ti ni daa yi n-chaŋ tinsheesi maa dima daa piili m-muɣisiri ti ni. Ti sheba daa leebila saama timamansi tiŋa. Ti daa ka chandi ʒiya, ti daa ka beesigu ʒiya, ti daa ka ligiri bee dibu. Ti daa ka seeseela, naɣila Naawuni ni kɔkwa. Ti daa puri Yisa lahaba suŋ n-ti ti ʒiini taaba, ka ba gba daa puri n-ti sheba. Ninvuɣ sheba zaa ban daa saki n-ti Yisa la daa marila naŋgban yini ni sufu yini. Lala zuɣu Yisa nyaandoliba laɣinsi ban suŋdi niriba daa ti ti bindira, ka ti daa nyaŋiya m-puri n-ti ti niriba. Lala saha maa kum daa lu ti zuɣu. Dinzuɣu ban daa daŋ n-zaŋ diseesi n-ti ti la, ti daa zaŋya n-diisi ti mansi, ka ti daa puri n-ti niriba, ka yiya daa paai 50 n-daa deei dibu maa. Ban suŋdi niriba maa daa lan ti ti tam ni bimbuura ka ti ti ligiri ni ti zaŋ kpa diriba ka ba kɔhi ti puri n-ti ti. Din daa daŋ n-kɔbi bindiri sheesi, a daa zoya pam ka n daa nya ŋun diisi niriba. Amaa pampaŋ ŋɔ n lahabaari maa ni maali n niŋ nyaɣisim. Yiya 50 ban daa deei suŋsim la gba daa zaŋ ba n-taam n-suŋ niriba. Baari so gba daa deei boto 100 ka daa yiɣisi boto 3 n-ti o ʒiini taaba ban daa mari boorimma. Ka yɛda niŋdi so gba daa zaŋ boto 5 n-ti pukoori ni o diisi o biisi 90. N ku tɔi n yɛli lahabaya maa zaasa, amaa niriba ban daa mari bee la hooi mani ba daa tɔri ba antaam ni ba suŋi sheba Naawuni wurilim maa zuɣu. Ba daa bi suŋi Yisa nyaandoliba kɔkɔ, amaa ban daa mari boorimma kamani hooi Musulimdima ni baɣimaaniba gba. Ti zaa bahimiya ni i yi tisi ni Isufu zaa di pala chɛji ni piini kɔkwa. Ayi, Naawuni boolila ti tɔri ti marigu zaa n-ti ban ka. Ŋɔn daa tum o toori bigaŋ na ni o ti yiɣisi ti alahichi ni zugu. Ti tihibu maa zugu, niriba pam daa niŋ Yisa yɛda, ka chɛji din maa daa nɔbi m-paasi. Kpibisi ni pukɔya daa nya suŋsim, ka ban daa kɔŋ ba buna daa piili nyɛri buna. Ba sufu daa maaya ban niŋ tɔhi n-suŋsi ba zugu. Litaafi yɛliya, Anzansi daa ni mari alibarika, dama ŋɔn tɔriti bindira n-tiri tarimi zugu. Lahabali maa wulisiya, ti yi tisiri ni wurilim, ti ni mari suhudɔa ni suhupiɛlli din yiri Naawuni sani na. Ti piɛri Naawuni.